بعد الرونكونتر الاولى منى عطات موعد نسرين في بوتيك بياتزا ايطاليا نوتر بارتنير بور لو شوا دو لا تونو اللي تغير من لوك سبور اللي استنست بيه نوتر كونديدات. عنده حاجات حلوين. Moi j'aime beaucoup ce style de veste. Ouais. حلوة برشا هذه. D'ailleurs ça se trouve en noir aussi. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. نبيعوا tout type de vêtements, hommes, femmes et enfants. Notre slogan est People's Price. الأسواقنا هايلة برشا وفي متناول الجميع. دونك ننصحوا التوانسة الكل باش يجيو يزورونا ويكتشفوا لا نوفيل كوليكسيون تاعنا. بعد اكتشاف لا نوفيل كوليكسيون ودورة وسط لي غيون منى باش تعطي نسرين التونو الاولى. Alors Nisrine, on a choisi deux tenues. Et j'ai déjà un coup de cœur pour une première tenue. D'accord. On va بعد لك. نعطيك la première. Pris ça? D'accord, ok. Il y a les chaussures حطيتهم لك قدام salle de séage. باهي. تخرج بعد on se décide. D'accord? On voit la deuxième. D'accord. Ok? Allez-y. Ah, j'adore. Tu sais, tu n'as même pas encore essayé la première tenue. Et moi, oui. Que j'adore celle-ci. خرجت من ستيلي اللي كنت فيه. Voilà. يعطيك الصحة. C'est un style complètement différent. La couleur, c'est la haloua. On a cassé avec la petite perfecto haka en argent. La robe en jean, mais elle est décalée. C'est pas le classique. On a ceinturé avec la grande ceinture là. Franchement, j'adore. Les bottines, les collants. La petite pochette. C'est très, très, très joli. التونو الاولى عجبت نسرين بما انها خرجتها في ستيل كومبليتمون ديفيرون وحلو. Alors, pour Nesrine, j'ai choisi la robe en jean. La première tenue, d'ailleurs c'était mon coup de cœur. La première tenue avec le perfecto en argent. La robe en jean aussi ceinturée, les bottines noires. Vraiment, حاجة حلوة مزيانة برشا. دونك منى اختارت لي اللبسه الاولى لا روب لا فيست لي بوتين جي ترو ايمي خرجت من الستيل اللي انا فيه كل يوم. توا منى باش تجرب ستيل اخر وتشوف كاسكو سافا دوني. Allez-y. Allez-y, prends-le avec toi. C'est un total look. D'accord. Alors ma belle, comment tu te trouves? حلوة الكولور واتيني برشا. Exactement. Surtout الكولور نتاع البول. Voilà, c'est une couleur chaude, تتماشى معاك بالكدا. Et en plus ça t'a mis en valeur la couleur de tes yeux, شعرك, حرجك اللي هكا في الغامق. Le pantalon est très joli, j'aime beaucoup le petit détail de la dentelle, حلو برشا. Les escarpins, mais c'est une tenue j'imagine بست منهم ce style-là. Oui, justement. ديما بالستيل هذا. ديما بالستيل هذا. Bah voilà, c'est juste pour comprendre déjà le style, la couleur, mais mon coup de cœur c'est pour la première tenue. رغم ان التونو الثانيه كانت حلوه زاده الا ان كانت مش بعيده ياسر على مستانسه تلبس فيه نسرين. Et pour la deuxième tenue, j'ai choisi le pull rouge avec un pantalon jean slim, dentelle aussi, il y avait de la dentelle, حاجة حلوة, mais on a déjà vu Nesrine avec ce genre de tenue. Du coup, le choix ديما يرجع la première tenue. Donc اختارت لي منى اللبسه الثانيه ان بول ان جين لي سكاربان. الكولور نتاع البول عجبني برشا مي حسيت روحي نفس الستيل اللي نلبس فيه كل يوم. خلينا نسرين ونرجعوا لمدام سونيا واللي بعد الكونتاكت لون مع منى جات البوتيك بياتزا ايطاليا بور لو شوا دو لا تونو. Alors c'est l'occasion jamais. اليوم باش نعملوا طلة. نورمالمون لا سيليكسيون نتاعنا باش تصير لهنايا والشوا نتاع الحوايج باش نختارهم من لهنا. D'accord? Alors on va choisir le ban. J'aime beaucoup ce style-là. بعد دورة صغيرة منى باش تعطي لسونيا التوني الأولى. Alors Sonia, on a fait la sélection pour la première et la deuxième tenue.
باش نبداو نقيسوا التونيو الاولى اللي انا عجبتني برشا. شميز هذايا بوانتيي شميزي en et le legging en noir et la veste en noir. Bien sûr après on va accessoiriser avec le sac, quelques bijoux. اما انت توا ابدا قيس لي التونيو هذه، هات عليك الساك d'ailleurs. D'accord. قيس لي la première tenue وبعد on se décide. باهي. Alors اعطيني رايك اش قاولك في التونيو؟ باهية ما عرفش شنو؟ انت شنو تغزر لي؟ ما تعرفش انا شنو نغزر لك؟ انا نغزر اللي هي تونيو مشات معاك حلوه. On a réussi avec le chemisier à point اللي هو توا tendance à illuminer la tenue, à donner un peu de lumière خاطر الكل في النوار sombre. و en même temps ça camouflait les petits défauts. معناها ما ظهروش الكرش ما ظهروش وحاجه مزيانه وشيك. Alors, pour notre candidate Sonia, la première tenue, c'était un ensemble très chic. C'est vrai qu'il est un peu sombre, mais j'ai aiguillé avec le chemise à pois, qui est très tendance d'ailleurs. Et c'est une tenue تتماشى مع المورفولوجي نتاعها. بالنسبة للبسة الأولانية مانيش مستانسة نلبسها كي كمان. بعد ما منى عطات لي زاتون تاع التونيو الاولى باش تعطي سونيا تونيو اخرى وتشوف تواتيها ولا لا. Et pour la deuxième tenue, اخترت لها le chemisier à fleurs avec un pantalon slim revers et la petite veste aussi en couleur pastel pour égayer aussi l'ensemble de la tenue. Franchement, moi je trouve que c'est très joli. Les florales اللي في الشميزيه حلوين. C'est une sorte de blouse chemisier مزيانه. وتاتك avec le teint نتاعك فتحتك. La coupe du pantalon حلوه. Les bottines aussi, le sac, c'est très joli moi je trouve. التونيو الثانية زادة كانت حلوة على سونيا وبدلت لها اللوك نتاعها. Pour la deuxième tenue pour Sonia, le chemisier floral حلو برشا d'ailleurs تماشى برشا مع التام نتاعها. Le pantalon slim revers. C'est un ensemble حلو. Mais je trouve que même il n'a pas mis sa silhouette en valeur. بالنسبة للثانية عجبتني الكولير نتاعها الورد اللي فيها وفتحتني مع انها سمرة، حسيتها روحي مرتاحة فيها وعجبتني حلوة ياسر. تو ما بقى كان نختاروا واحدة من لي دو تونيو ونمشيو للتاب فينال وهي الميزون بوتي، لكن هذا الكل بعد الفاصل، اقعدوا معنا.